pinches culeros. El gusano de la conciencia roba por siempre tu alma. Que mientras vivas, tus amigos sean sospechosos entre ellos, y que tengas a los más pérfidos traidores por tus mejores amigos. Que jamás cierren el sueño tus aviesos ojos, a no ser para que una horrorosa pesadilla te espante con un infierno de horrendos demonios, desfigurado por el espíritu del mal. Aborto, cerdo devastador, oprobio del vientre pesado de tu madre, andrajo del honor, te detesto. Pasaron los días y yo no quería salir de mi cama. Me sentía segura en mis cobijas. Tenía miedo de estar en un semáforo y que llegaran y me llevaran otra vez. Tenía miedo de que le hicieran algo a mis papás o a mi hermano, porque en mis cosas se había ido mi identificación y ellos sabían perfectamente en dónde vivían. Tuve mucho miedo y nunca supe quiénes fueron. Nunca pasó nada. Nunca nada. No me habléis de caridad, justicia y de vergüenza, porque sin caridad, justicia y vergüenza habréis sobrado conmigo, y sin vergüenza asesinasteis mis esperanzas. Y caridad es un traje, la vida mi vergüenza, y en esta vergüenza reside todavía la rabia de mi dolor. Esa noche yo pude regresar con mi mamá y pude decirle todo lo que la quería, todo lo que la amaba. Pero ¿saben una cosa? No todas corren con la misma suerte que yo. No imagino el dolor que debe sentir una madre cuando está esperando que su hija regrese a casa y no va a volver. Porque la están torturando, la están mutilando, la están violando, luego la han asesinado y la han aventado. Yo puedo ver en los ojos de mi mamá que tiene miedo. Cada vez que me voy a cantar, regreso a las 2 o 3 de la mañana. A veces hasta imagino que ella preferiría que me cayera un rayo, que yo cayera en manos de un loco asesino, como de esos de los que andan allá afuera impunes, respirando el aire puro de la ciudad, nada más esperando